Үй, мұна он кім тағы? Менің көлігімнің артына соғып қояды ғо? Ішіп алған біреу ау дейм? Қазір көрсеттен мен Джоннимен байлан. Тек жаңағы маскүнемді айырып тастағансың ғой. Енді Джоннимен байланыспау керек қой. Барлығымыз да білеміз ғой Джоннимен байланысқанның қалай болатынын. Ал білмеймін енді артым деген бытыс шығып жатыр көлігімнің. Қазір әуел деген бір барма сондай бір жаққа соғып кетейік бір атала. Сол жердегі адамдардан қай жерде мастерской бар жақсылап тұрып сұрап алармыз. Тек неха покуп жасап алайық. Как раз ішінде адамдар бар екен да. Опа. Кеттік ал кірек ішіне ендеше. Эй, Джонни деген сен бе едің? Егер де қызық болса, менде бір тапсырма бар. Білесің бе, мен баяғыда бір көлікті ұрлап кеткенмін. Қазір оны пап ақырана күзетіп жатыр оны. Ол Лос-Анджелес қаласында жердің астында. Егер де кәделагыңды жөндейтін болсаң, осы жерде менің мастерскойым бар. Беннидан келдің деп айтсаң болды, барлығын да өздері жасап береді. Ө, брат, болды ғой ендеше. Онда мен әуелі сіздің мастерскойыңызға кіріп кәделагымды жөндеп кетейін, содан кейін барып жаңағы жердің астындағы көлікті алып кетемін. Ал жақсы ал, брат, келесі кездескенше. Уақ-уақ, жақсы болды ғой. Брат, ала кәделагым жөндеп аламын, еще үй жаңадан тапсырма алдым. Қазір кәделагымның артын жөндеп алайын, әппәдемі қылып, содан кейін барып жердің астына қарай барармыз. Эй, ағалар, ашып жібересіздер ме? Бенидан келдім. Ал енді Лос-Анджелеске бағыт бұрамыз. Так, картаны ашып алайын. О, көпірдің астында екен ғой. Ал ендеше кеттік ал. Так, көпірдің... А, мынау екен ғой. Осы мекен. Осы шар көлігімді былай қасына қойып қояйын да, эвакуатор шақыра берейін. Потом ішінен алған көлікпен үйге қарай кетіп қалармын. Так, не болады екен, а? Қызық екен, шахта. О, баяғы шақты сияқты бар ғой. Примерно қазір осы жерде болады шығар. Манағы мексиканский Беннидің айтқаны. Қандай машина екен өзіме достар, интрига болып тұр. Ал оған дейін сіздер каналға тіркеліп лайк басып кетсеңіздер болады. Өйткені бұндай контентті сіздер көп көрмейсіздер деген үміттемін. Қандай машина. Ламборджини, но походу Ламборджини хуракан ауди мына бар. Авентадор нандай емес қой. Е, бастысы әйтеуір Ламбо, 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 Ламборджини. Тек жақсы болды, ал ендеше. Ю, аппақ қойшы жарып тұр, дым мандай, царапина жоқ, сызылмаған, дым істелінбеген тап.
Дым істелінбеген таптазауы. Кетпе, алып алайын да шық бетейін мен. Дауысын қараңыздар, фейхлаптың двигательдің дауысын қараңыздар. Арыстан ғой кәм. Так, өстіп мінекі қалаға шығық, келген ізімізбен. Так, кеттік ал. Лос-Анджелес бойында ұрладыған ақ Ламборджини хуракан байқалды. Өтініш, барлық патрульдік полицияларға ұраны тоқтатуыңызды сұраймын. Мәс саған жаңағы бенге айтқан жоқ қоймаған бұны полициялар күзеттік күзететінін. Йо-май-ой, бірдене қылып енді қашып кету керек, мен никак мана Ламборджинимен берілмеймін, мен қалайда қашып кетем полициялардан. Білесіздер ғой мен Джонни екенімді, ал Джоннимен байланысқанын қандай болатынын көрсетем мен бұлар. Мінекей достар, әйтеуір бірден қалып қашып құтылдым вертолетті жарғаннан кейін. Қазір Беннидің мастерскойына барып, цветін барлығында ауыстырып алуым керек, әйтпесе мен ұсталып қаламын. Мінекей достар, мен енді ақ Ламборджинимнің түсін ауыстырып алдым. Қоңыр андай қоңыр сарғыштау түске қараңыздар, шуфкем қалай ұшып бара жатыр. Ал достар, осы мен Ламборджинді өзіме қалдыратын секілдімін. Енді қараңызшы, Ламборджини қандай екен. Бұл Ламборджинді қалай өзіңе қалдырмайсың? Ал достар, осы мен біздің Джоннидің оқиғасы аяқталды. Өтініш, дәл қазір каналға тіркеліп, лайк басып, қоңырау шалып басуды ұмытпаңыздар. Ал осы мен қоштасамын сіздермен бірге болған DakoKZ келесі кездескенше.